Dopha hodani samung khaitongnai joto yak thansa hinkhe tong kesepni jorao bo kebo machaya manwngya tongla. Obotwi dopha tei hodani hamkrai samungo dophani borokrok jwngjal kwlai tongphuru yak kuar phunukjakha Rangchak Risa Foundation ni bwkhaktwi. Dopha hodani samung khlaithani yak thansa, kha baksa, yapri thansa wngkhe o tong kesepni jorao kebo machaya manwngya tongla. Obotwi dopha tei hodani hamkrai samungo dophani borokrokno jwngjalo kwlaijak, oroi poroi chajak nugwi yak kuar kha kuar phunukha Rangchak Risa Foundation. Hayungo corona virus akarjak, lockdown khakrupjak. Obotwi jorao haino se samung kwrwi, achomung kwrwi wngwi tongjakmani kami amchaini Tiprasarok. Aboni bere thangnai April ni 12 ni sal mario Jompuijala Takarjala khobwi Sipaijala hangkhorni kwrwng kwrwng amchaio jaikheno nokbar watwi bang gundri kotor kothor kwlaiwi pojani saka bira, birani saka poja wngjak tabuk kwrwijakrokni talikhao. Obotwi jwngjalo kwlaijakrokni samo bachaikha Rangchak Risa Foundation. Watwi nokbar kotor, bang gundri kotor kothor phaima bai amchaini nukhung kaham kwrwi, kwrwija nukhung ra ra, nukhung khunchwlwi pajak, baksani dewal baijak wngwi tabuk khorok bomna thai kwrwi wngwi kubuno thaio se thai bomwi ma tonglaisio. Borok tabuk baksaba amchaini Hanograi English Medium rwngnogo, Narayan Khamparo, baksaba Sudhanwa rwngnogo, Bengrai Bari rwngnogo, baksaba Pekarjala Anganwadi Center o tei baksaba Ujan Larma rwngnogo relief camp khlai se ma tonglaisio. Thangnai sal ba sal dok rwgwi nok huk baijakrok tongna o belaino jwngjalo kwlaijak. O khwima hamdorop simi khichri chawi ma tonglaijasio. Kwrwngsa thaiono kwbang borok kesi rebekhe ma tonglai tongo tabuk. Borokni obotwi jora hamyao thangwi Rangchak Risa Foundation ni adong Tangphang Sojol Debbarma khobwi adong Madhusudan Debbarma, Subhas Debbarma tei Biswanath Debbarma mothani bwkhaktwi berma, akran, piyaj, soyabin, alu, moso kwthwi chubaikha. Chubachuno twi mothani adongrok saka, sal kolok chadorop wngya phano phaisa salsa chadorop wngthun hwnwi sak chuktwi mothani bwkhaktwi chubakha tei dophani kha kuar lukuroknobo obotwi jora hamyao chuba thanibo kha kuar phunukdi hwnwi kobokha. Phantok kamio, Phantok kamio. Aboni yagulo haino hai chwng Pekorjala Baro School camp o kaisa aro bo relief camp khaijak. Paithago chwng Ujan Larma School, SB School aro rwi phailaikha chwng. Chini tam tam rwjakha norok chwng rwlaimani to bisi to rwimanya. Chwng rwmani to buiha aswk kwbang rwimanya chini motha kwtal khuba. Je mantwi chwng rwlaikha, alu 10 kg, berma 2 kg, piyaj 5 kg, hwnkhe moso kwthwi, ajer, soyabin, abo kg kaisa khlai chwng soita spot o omswk quantity khe bak kha ta chwng. Bak kha means chwng borokno yapharwi kha. Horsa hai khe ba phaisa phano chawi o kwchang tonglai jathung chini takhuk bukhuk dera o kwlainai rok hai hinwi chwng tini sab Sunday office toffice thanglaina nanglaiya phari chwng thangwi chwng baglai mano hinwi nokhlai kha. Da, acha, hwnkhe norok to Rangchak Risa bodom hai khe chubai tong tei kwbangma NGO rokno le tamo kobokna muchung nwngle? NGO rok to of course ang NGO rokno chini dophani wngwi samung khainai, chini hasteni wngwi samung khainai NGOs je bodol tongnai rokno norokno ang koinai. Please norokbo mankha hwnkhe chwng hai, bui hai khe norokbo chubanani chaitokjabaidi, karon o kirima singsa jorao yang tong tongkha lockdown corona ni wngwi, corona bemar phaiwi lockdown wngjak, aboni bagwi chini borok rok machaya manwngya haino se wngwi tongmani, nokni ma kutul laiya. Aboni yagulo se tabuk kothor kwlaiwi nokbar kotor phaiwi nok huk urijak. Borok belai belai derao kwlaijak. Borokno norok kha tongkha hwnkhe phaidi, please norokbo takhuk tei bukhuk chwng je NGO twi tongnai rokno ang koinai norokbo phaidi, borokno chubawi naiphaidi. Norok khakchangma mano ang tini borokno kisa misa chubawi khakchangma mano haino. Nini mung khe? Ani bumung Biswanath Debbarma. O jora hamyao Rangchak Risa Foundation adongrokno samo manwi amchaini jwngjalo kwlaijak lukurokbo kha srangjabaikha tei hambai rwkha Rangchak Risa Foundation no. Tini chwng Rangchak Richak Foundation ni wngwi chini takhuk Sojol Debbarma, takhuk Subhas Debbarma, takhuk Madhusudan song phainai chini o je relief camp, mane je tuphan, je nobar bai nok baikha, huk baikha, a takhuk rokno borok je bongni foundation hoite, Rangchak Richak Foundation hoite, bo je bongni chuktwi o jaga o tabuk porjonto tinta jaga rwjakha, ekta wngkha Handrai kamini colony o, tei kaisa Narayan Khampar para, ar tabuk o jaga Sudonya Debbarma Memorial Higher Secondary School o. Borok o jaga o chubakha, chwng piyaj rwkha 5 kg, alu rwkha 10 kg, tei soyabin 1 kg, tei berma rwkha 2 kg khe. Amo hai khe kheno borok protekta center o bagwi kwlangkha salsa ba salnwi phano chajathwng hwnwi nai. Aboni bagwi oro jara manwi rokbo borok belai khe khusi wngkha, karon borok onek obab onaton khe borok oro ma tongjago, karon nok kwrwi kha manwi chini bebak kwrwi kha hwnma hai, karon o somoio borok nogo thangwi srapsa bathakna porjonto jaga kwrwi, haini bagwino borok o jaga rwktharma phaio. Aboni bagwi omo hai je songstha rok agok phainai, omo hai mane Rangchak Richak Foundation hai teibo jodi chubana borok muchung tongkha, phai chuba khe teibo kaham wngnani hwnwi ang mone khaio. Ar ang asa khaio omo hai chubawano hwnwi nai. Kintu borok tini o mamani bagwi salsa salnwi jora tile borokni chanani bebosta wngkha. Ar government ni hoite borokno bo rwi tongo hwnwi chwng nugo. Haiphano abo government simi ni bebak no somosya somadhan khaimanai abo kok ya. Aboni bagwi no omo hai NGO rok je khai tongwi je chubai phaimani borokno belai kheno chini khani twi hambai ma yapharo. Hingke koichuk khungo bo jaga rijak khna, omo hai tei bwskang salo rina do Rangchak Richakni pokhoto tei rijakna da, rwda rwna? Aw, borok to sudu tini omo hai simi ya, borok onnanno rogo bo chubai tongo. Hingke tini jora twi je chubamani kaisa jaga Narakhampar para JB school o, tei kaisa colony ni Handrai para o rwkha, tai tabuk khe rwi tongo o jaga Sudonya Debbarma Higher Secondary School o, aboni pore Begunbari thana kok, aboni pore borok Mohanpur o thana kok, Pekwardola Mohanpur o, aswk jora tini borokni tini rwna hwnwi chwng khnakha. Jora hamya o khoroksa tei khoroksani samo bachamani borokni halok boma kwlaio. Jotono borokni halogo yakhrai bokhe kebo machaya manwngya jwngjalo kwlai tongwlak hwnwi uansugo dophani uansuk kwrwng lukurok.